Sarebbe impegnativa? Moltissimo c'è Fulvio, abbiamo fatto una bella e brutta figura Abbiamo fatto questa città E se l'ha mangiata Si è mangiata con la mare E comunque l'ha fatto Allora lui dettava e scriveva A proposito Ma è scomparso Io ho tempo che diceva all'ospedale Io non ne ho mai corruto Scriva così Io non ne ho mai corruto La vita mia è una camminata Sti 50 anni non so niente Ci aspetta ancora tanta vita Firmato Massimo Pirozzi Senteva o scrivano e scriveva E il tempo contava Contava E ha detto Io Mi chiamo Tiempo E ti ho già accompagnato qua stasera Poi ci arriva E chi ci è voluto S'ha aiuto Scesa Lagrima E saluta E sorriso Ed ha girato la gioventù Che ha tutto portato in E ha cacciato fuori ogni momento Quando vuoi far brillare una stella Io scrivano e scriveva sempre Io scrivano e scriveva sempre Io scrivano e scriveva Ciao